Maleifua i fauga lelei, ia ma alafai i le soifua maua, lagi e mama, ia ma le folau manuia. Maualuga lo tatou atunuu, paaga le tatou televise, ua mafai ona maimoaina le tautua le EFKS TV i le taeao lenei o le aso Gafua, 21 o Novema 2022. Faafeiloai atu ma ofo alofa atu i le maimoaga a Samoa. Talofa i lau susuga i le Feau Semau, malo le alausu i lenei taeao fou. Ia, malo ai le soifua manuia Tupala. Malo foi le malu o le tatou atunuu. Faatalofa atu i lenei taeao fou, taeao o le Aso Gafua, le amataga foi o feau ma tiute, ia, o lenei vaiaso. Tuanai le pogisa. Ioe. A tuanai le pogisa sa taumate le ete, taumate faameataitai i le ato. Pe tatou te aulia lenei taeao, manatua ai upu a toeaiina e fai le gataifale ua tuanai le galutu'i. Ia, a ua ae i papa laulelei le tosogaia, maua lo outou soifua maua, maua so matou ola, ua tatou laulua fesilafai i le poa o manu, silasila mai le atunuu, ia, e ui lava ta te le o vaai atu i le atunuu, a o lea lava ta te lagonaina le pai mai o tatalo ma le tapuaiga ina ua tatou maua fiafia lenei aso fou. Malo i lo tatou tofi i lenei taeao. Momoli le agaga faafetai i le tatou tofi i lenei taeao, le susuga i le faifeau faanofoaiga, Faletoese Faletoese, ia, mai le EFKS le Ofisa, ia, mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Sii ai le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, ua tau manuia mai le tatou faigamalaga i lenei vaega o le tausaga. Ia, o le manatu autu o lenei aso, mai o le laau lanumeamata. Ia pei o la e faataua mai le lanu lea, aua o le lanu lea e tau o le lanu o le ola. Lanu o le ola, a, pei ona mitamita ai lo tatou atunuu e lanu lauava lava Samoa, a, leitioa foi a omai ia i latou mai Saina ma, a, aua o lea atunuu semau, o le matua palapala o le ea, pe fua luga o laulaau. Ioe. Ia a o Samoa i lona lanu lauava, ia ma le lanumeamata. Ia ae faamalo i lo tatou tofi, malo mo le tapenaga o lele ua faafofoga maua le paia o le Ekalesia ma le atunuu, tainane o paaga a le tatou televise, le manavaga faaleagaga, ia fai lea ma viiga o le Atua. Faamalo foi se mau i le aufaigaluega i le aso ananafi. Ia, Faamalo le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, EFKS. Ia o le autu ananafi o le feagaiga felanulanuai. Feagaiga felanulanuai. Ia, mea lea tatou te iloa, e felanulanuai so le kala foi ia Noa ma, ina ua Ai o le ae muamua. lolo, ifo loa le nuanua. Na fai mai e fitu lelei ona lanu. Ia, o le numera atoa lena, e faapena le atoa o le feagaiga na osia e le Atua mai tatou, ia leaga o tatou, e felagolagoai le alofa o le Atua, ia ae aumai ia tatou, e felagolagoai tatou amio. O le Atua e tausi feagaiga, a o tatou o le soli feagaiga. O le olaga lava lea o le tagata talofa e i le Atua ma lona finagalo, ia ae faafetai i le aufaigaluega i le faamanatu. Malo mo le tapenaga, ia, aua le soifua faaleagaga o le atunuu, ia faapea foi le Ekalesia. Ia, o le faafetai atu i lenei taeao fou, ia, i nai paaga o lo o lagolagoina le auina atu o lenei polokalama. Pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le tautua a le Kamupani a Uncle Johnny, se ua malo fai o le faiva. Lenei tausaga atoa sa tatou pale feagai, tuu mai lo outou tāauau, lagolago le tautua le EFKS TV, ia lea ua tatou lalata atu i le, ia ua Kilisimasi a. Ah, ua le toe fia matou i se isi ni palolo ia. A o le Kilisimasi lea ua tatou i ai. Ua matua ia, ma mo foi le taimi e talanoa i ai. Ua uma lelei lava se le aso ia e leai se tou vaai atu. E oo foi i luga o upega tafailagi. Ua matua faalii lava le palolo i le mea lea. E tetele. Na tetele a ua maua i le mea foi lea, ua musu e tuu i luga i te i fai atu se isi. A la lava sa omiomi faaniu alealea ma ia ae faafetai i le tatou Atua soifua, ia ae ma te ofo alofa atu i lenei taeao. Malo le lagi e mama ma le soifua maua, ia paia faale-Malo i le tapuaiga i lau Afioga i Le Ao Mamalu ma lau Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ma lou faletua, ia, tainane o le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta filifilia, aemaise foi le Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fonousu, ia ae a le Faamasinoga, Peresetene o le Faamasino Sili, ia faapea foi le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Alii ma Tamaitai Faamasino, seia oo lava i le lavaloa o le Matagaluega Tafatolu lea. Ia, a lo tatou Malo ma lo tatou atunuu, ia ae le faagaloa tapuaiga i totonu o afioaga ma alaalafaga po o le mamalu a alii ma faipule, tainane o faletua ma tausi, saoa ma tamaitai, ae a nai o tatou matua matutua. Ia ae le toiu se upu i le aufaigaluega, a se mau. Ia, faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, so se fatafaitaulaga, i a outou susuga i toeaiina ma outou faletua, le aufaigaluega faifeau ma o latou faletua. Ia, e le gata la i Samoa nei, ia faapea foi e o lo o papaaao i atunuu e mamao. Faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o le tapena mai lea le sasaaga, ia, ma le faafiafiaga e tatala ai lo tatou taeao fou. Aemaise le faafesagaiga a Sagaula i le maimoa mai a le atunuu ma le tautua a le EFKS TV, ia ala maia le maimoaga i le faafiafiaga e tatala ai lo tatou taeao. Usi maia le maimoa. Thank you. 3 minute lea ua tai le 7. Alo Gagaemalae le latou faafiafiaga o lenei taeao, tatala aloaia ai lo tatou po fiafia ma lo tatou taeao na liugalua, ia ma oe le atunuu pele. Ia, a o tatou i ai i le aso Gafua, ua filemu le lalolagi. Filemu. Ia, ou te lagona le taeao lenei o le aso Sa, a, nisi vaega e pei ona i ai le motu i Sasae, Hawaii ma Amerika. Ia, manuia sauniga, ou te lagona ua kuua sauniga o nisi vaega e. Faamalo i le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia, e le o toe po malae, a, se mau i le faaiuga o le vaiaso, aemaise foi le aso ananafi le taaloga sa feagai ma le tatou au le Toa o Samoa. Ua vaavaai atu i luga o le upega tafailagi se mau. Leai se atunuu e le o i ai se Samoa e le o agiagia mai ai le fua. Aemaise lava a o le i tapenaina le taaloga, ia, sa tau fai tofu sao uma atunuu. Fai a latou taavale, fai a latou solo, ia o latou tagavai e faailoa ai lo latou lagolago atu i le tatou au. Ia, ae ina ua le manuia le tatou taumafai, ua faapea a fai se parade a tatou i nei. Sa tatau ona fai se parade a tatou nei e momoli ai le agaga faafetai. A o matou la na fai mai fafo. La e fai talia le nai tagata i fafo i Niu Sila ma Ausetalia, Amerika. Na na momoli le agaga o le faafetai i le taumafaiga foi a alo ma fanau o si o tatou atunuu. Ia, o totonu lava ia o si o tatou atunuu, ia matua ese, matua ese lava foliga na i ai i le Aso Toonai, ese foliga, a, matua. Foliga na vai ananafi. Foliga na vai ananafi. O le lagona foi a le le manao i le manumalo ae le manao i le faiaina. Ae pei ona malie i lau saunoaga, aemaise foi o i latou o lo o maimoa mai atunuu mamao, ia e tatau lava ona toe fai. A le faia i le aso, ia, o le agaga faafetai e faafetai ai i nai alo o le atunuu. O le, ia aua o lau matau Semau, i le Aso Toonai, e i ai latou ua sopopa le tapuaiga. Matau le so se mea e tapuala, e i ai le mea e gata ai. Ioe. Ae alu atu loa ova atu loa i luga ma le laina, ia. Tele loa i ina ma le faaletonu. Tele i ina le faaletonu. O vaavaai i le Aso Toonai i solo ia na faatino, ua avatu mea o ipu. So i lea ua tau ai le mea foi lele ua tau fua o le moa e le i fofo. Ia sa tatau lava ona tapuai, ua lava le faalealea o le fua ma faaee le pu ma talotalo ma a oo loa i gaoioiga ia, ia pei ua tatou fuaao. Ia ae faafetai i le Toa Samoa, le Pulega ma le aufaigaluega faapea foi ia le Susuga i le Faiaoga, ia tainane o alo o le atunuu, se malo le toa. O le faatinoga ia ua matua malie, ua matua malie lava ia mata e vaai i le faatinoina e alo ma fanau i si o tatou atunuu o le taaloga. Ia o le taaloga. Ia aua ou fai atu Tupuola ana faapea na manuia le tatou au, ua le iloa e tatou, aemaise lava tatou i inei. Samoa nei. Ma e oo mai taeao nei la e fai. E oo mai o Uso e ese lava mea tau o le fiafia, faaali le lagolago, ia ae i ai lou manao le le mafaufau. O le Aso Toonai na ou valaau ai i le Ofisa o Leoleo. Ua ua sau le mea foi lele ua uma le feei, a, sau ai ma pu o taavale, a ua sau ai ma le laulau vavale. Ia sau ai loa i tua ma tama. Sa tulou le faafofoga mai a le atunuu. Pei ua avea le mafaufauga foi lele faapea o la ua tatala e le Matagaluega e feei ma, a, a ua sau ai la ma upu sa. Sa ou valaau ai la i le Matagaluega i Leoleo, ia, faamolemole se i silasila ane. Leaga o lea e faafofoga le atunuu, e le gata i le aumatutua, o nai fanau, ia a o tatou foi. E le manuia le mea ua faalogo atu ai. Ia, pau la lea o le mea moni. Ua tapatautalia le taumafaiga a le tatou au, ia ma ua avea foi nisi ia ma itu ua atonu, ia aua e silasila i le taaloga, e matua mamao lava le tatou Malo. O le taaloga ia matua, o le amataga o le taaloga na maua ai le mea foi lea lea na kiki ai le polo mo le 40 20. Tusa la a alu i fafo, e polo a Samoa. Ia na matua kilia tasi lava le faaemoga maiga o le o le tu o le vae o le Ausetalia ma pu mai le polo i tua. Le toe faaalia mai. A na maua le tatou mea na, e tele se suiga o le, o le taaloga e agai. Ia, ae faamalo atu, atonu foi Ia te au lava ia i le aso ananafi. Ana faapea sa saunoa, e kau ke malo. A ko ngau silasila mai le, e leai ni loko e faia i le Aso Sa. E fiu le aufaigaluega e faatali atu, a la e fai solo mai le feei i luga o le auala. Ia, o le mea la lena e leaga ai ia oo i sauniga ananafi, matuai gaogaoa. Oh. Sole alu le aso atoa le, i o le matou nuu i Leauvaa, sole. Le aso atoa i le Aso Toonai, sole ua le lelei. Kumu le auala. Kumu le auala, pisa. Oo le po. Tea le 12 le po ua faapea o la ua aulia le Aso Sa, o la e fai ai. Ae o le loto leai ni se. Leai ni se oko. E. Matua moe vaivai. Ia e pei e tau faapena le lagona. Atonu e, a o le mea e sili ona taua i lau vaavaai atu ia i latou o lo o i atunuu mamao, faafetai lo outou lotonuu. Manaia tele le. Faafetai foi lo outou toe faatino o solo taavale e faailoa atu ai pea i le au ia lo outou lagolago ma lo outou agaga faafetai i lo latou taumafaiga. Ae mo tatou lea i inei i Samoa, ia, ua le iloa po o fea mea ua o i ai taavale ia sa, a, ae tatau ona toe faatino. Sa tatau ona, o nei lava le aso nei sa tatau ona faatino ai. Ioe, tatau ona faatino se vale e toe faailoa ai lo tatou agaga faafetai. Ioe. Ia, e iloa po o lea e faatali faapea se i omai. Ia, se mea faapena. Ae talosia, aua e, semau e le ausia gofie le matatia lea ua tatou faia. Ua matuai maualuga le tulaga lea ua tuu i ai tatou e le, e le toa. E le toa Samoa. Ia. Ae faamalo, pei lava ona malie foi i tusitusiga a nisi, e ui lava ina outou malolo i le taaloga, a o lea lava tou te malo i loto o le atunuu, aemaise la latou la i fafo. Aua i inei, matua faoa e le ta loto o le auvaega ia na feoai i taavale. O le malo lava le mea lea na, ia o tatou uma tatou te gaugau uma i Malo. I le malo. O le mea lena ua sau nei le manatu o le aso lenei o le lanu meamata. Ia ua ou toe mafaufau lava leaga o le lanu lea o le lanu o le ola. Ia o le lanu tonu lava lea o le lanu Ausetalia. Ausetalia. O lea ou te tau suesuea po o le a le mea na ala ai ona tatou faaaogaina le lanu lenei o le lanu moana. Lanu moana, O le lanu lea o le lanu o le ola lea ua. Malo e Ausetalia. Ia ma o le taaloga lava ia o le taaloga Ausetalia. Ia, o le taaloga lava. Ke laga se kilikiki. Ma Samoa, a e kākā-ova kākou. Ia, ae faamalo ina i alo o le atunuu. Malo toa, o oe a o le toa. Ia, o le toa Oe a o le toa e, o ata i so'u afine taeao le sa. Ia matua e fai atu la, oi le toa, Samoa. O lo taeao lena ua e le i makamaka ia ia. Ia, ae ala mai le taeao fai atu, oi le toa, ua le fia kali mai ia. Ia, o le mea lena, ia sao. O ai le toa? Ia o Samoa, ia o le Samoa lena na te pulea lelei lona, lona loto. Ae le o le ituaiga Samoa lena lea e matua. Fai le tu ma le aga e le talafeagai ua sopo tuaoi. Ia, ae o lea e i ai ia tatou faatalofa mai i atunuu mamao, aemaise a tatou paaga i luga o le upega tafailagi, i le maemo mai o le tatou atunuu. Ae malo le tapuai Samoa, paia o le aufaigaluega, tupu ma ee, so o se tasi lava na, ia, o lo o faafofoga mai i Samoa nei ma atunuu mamao, malo le tapuai. Ia, Lauama Mauga o Tega, talofa i lua susuga manuia lava le Sapati Paia. Ia, o lea faatoa uma le misa i le taeao. O lea ua 25 minute te 12 i le auli i nei Fort Mitchell i Alabama, alofa tele atu mo lua. Faafetai, faafetai lava. William Pou, malo le alafai manuia i lenei taeao fou. Ia ua uma foi le taaloga le liki, faamalo i nai alo ma fanau sa tauina le taua, e le faigofie mea sili leai se isi na lavea. Ae ua ta Ua lo tatou au o le siamupini o loto ma agaga o Samoa atoa i itu e fia o le lalolagi. Malo taalo faatausala, manuia le polokalame alofa atu mo oulua. Faafetai tele. O Ruta Seuamuli, ia, faatalofa atu lua vaaselua, malo le soifua manuia, malo le soifua maua. Faatalofa atu foi i aiga i Samoa, le atunuu pele, mafuta atu i nei Salt Lake, Utah. Ia, o le taeao o le Aso Sa paia o le Alii i lenei i Amerika, ia, a o le aso gafua ia outou, manuia lava galuega ma lavasiga uma o lenei aso, alofa atu, susuga manuia le polokalame matagofie. Tai Ruta, malo foi le mafuta mai. Ia, o Miu lea ua alafai mai i le manuia Samoa. Ia. Faatalofa atu Amosa, malo le lagi e mama i lenei taeao fou. Po Lasiu? Ia. Taua le mea la Salt Lake ou te le i oo lava i ai. Ah. Ia aua fai mai o le o le vaitafe masima, ah, vai masima ea po o le tau faapena le nofoaga lena, totonu o le malo tele o ah, state lea o Utah, ah, California lea i Utah. Ae fai mai a po le hio number one. Ioe. Salt Lake. Amosa faatalofa atu i Susuga Samau, Faapea foi ia Paialii, ia, manuia le polokalame lenei taeao fou. Alofa atu i nei Glover Park i Manukau. Faafetai. Malo faafetai. Liu, malo foi mafuta mai lenei taeao. Le ia Tipamaa. Good morning from North Pole, Alaska. Have a beautiful, beautiful and wonderful, blessed Monday. Faafetai. Sianufe Riepa, good morning. Malo, Senufe, malo le mafuta mai. Lima le mamea, Nehemia, soifua manuia. Ia lua susuga i lenei taeao matagofie le alofa o le tatou Tapaau i lagi, matagofie foi le fagatama, tamafanau, na molimoliina si o tatou atunuu to the top. E ui ina le i faamanuiaina ae ua malie mata e vaai, tatou already win. Ave ai le faamalo i alo ma tama fanau a si o tatou atunuu, fatu moolua ma ia manuia le tautua i lenei aso. Faafetai tele. Susuga i le Faafeagaiga Mofate Fuimaono, faatalofa atu lulu sa seelua, Fala Faifea Kruseta, faapea lau faigaluega i le FKS TV, sa sisiga malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, ua fai foi si umi o tatou le toe feiloai, o tapenaga o le toa, faamalulu atu pe afai ua malosi te isi. Malosi te isi le kangaroo, ia, manaia lava le malolo o tausala, e best lava le toa. Ia le Atua i lou soifua valaauina, ia mo le FKS TV faapea Samoa atoa, alofa atu mai Sydney. Faafetai. Le kioa la a le pisi faifeau. Pisi faifeau. Ia. Faafetai lava. Ai akuaga le afiafi mai kua ngai. Faamavaega saofai, taeao manuia i lua susuga ma le auaunaga. Malo le onosai. Faamatu foi lenei vaiaso, matagofie le taaloga a nai fanau. Malo toatasi lava le toa i nai i o tatou manatu, aemaise lava le tapuaiga a si au fanau. E pepese pea, o ai le toa, o ai le toa o Samoa. Alofa atu, manuia le polokalame from Garden City, Christchurch, Crusaders Land. Ia, malo faafetai faamavaega. O Jonathan, a, Moti, ia faatalofa atu mai Niu Sila, faafetai. Mareta Foaipae, ia, malo le soifua manuia i lua vaa seelua. Faatalofa atu taeao. Ia, God bless. Faafetai. Robert Peterson, malo manuia le lua galuega lenei talofa atu. Faafetai Robert. Faafetai. Tuioti Sarah, blessed day from Sydney, Australia. Faafetai. O le Ausetalia ia o lea e matua fiafia ai ina ua a aua e tutuli ma Ausetalia pe Tau faapito. Faafetai le tapuai Samoa lou atunuu pele talofa i lua afioga Oceanside, California. Alofa atu i aiga uma i Samoa. Malo faafetai Tau. Toe foi Vice lea malo mo polokalame sa matou fai tapuaiga ananafi ma le ao mamalu o le Malo. Oh. Ei. Ia, malo. Po o fea la lea e... Pei o Tonga lea e i ai le ao mamalu Ia, o malo. Niu Sila. Ah. Ia, aua lea sa auai atu lana afioga i le ao mamalu o le Malo i i le faauuga foi lele a le USP. Oi. Ah. Sa. Ia. Ia, a lea la e tele le mailoa po o le mea na o i Niu Sila po o... Leai o Tonga lea sa fai ai. Oi. E i ai le faauuga pei se faapena lea sa fai i Tonga. Lea la sa auai atu ai lana afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Ia, ae o le tulaga lena e pei ona i ai ia le taaloga a le toa, ia, e sao lava, e tumau pea le agaga faafetai. Ia. Ia, aua e se mau o le mea sa ou tau vaavaai atu ai i Ausetalia, o le omai e matuai soli pala le toa, a, faiga kangaroo i lona mafaufau, aua ne i i ai se ai. Aua ne i i ai se ai. Ia, lea na matua laasia faalua e le manu, a, e le toa le Toa le. latou laina score. Ia, e tolu Ausetalia, pe fa latou score. Ia, ou te iloga i, pe a fa score a Ausetalia. Ia, e lua tatou score. Ia, e sao oe. Ia, leaga o le isi la mea, ia, ou te le mailoa i le lalolagi po o le... E ui lava o le laufali faapea o le kaka maualuga lona tomai ma le, a, ae alii, e i ai lava le faaauau leaga e le se agelu o le tagata ola, a, tatou foi. Ia, e sao foi lava le... Ia, ou te iloga ua leai lava se... Sa tau nifo se au se laufalia e Igilani a. E po o le a le fai mai o lana professional lea e manumanu lea, e le se agelu le laufali. Ia vaai la i le mesega na muamua fai. A. Ia, ua ke fai foi o le, ia aua o mea na e i ai foi le malosiaga o le aualii lea i luga la e, a, la e vaai mai, e mafai ona taua e le aualii na le laufali, le o leaga, Le. A ua leai ia ma se Ua au faatasi ua leai uma ma se kala e fai. Mea na uma Ausetalia. E le gata Ausetalia lau fali ma le au vaega uma e pulea. O a foi e faailogalagi. Ma le olaga lea o le palagi e faailogalagi ia Samoa. Ia, e pei o le mea lena na ala ai ona tutu uma atu atunuu o le Pasefika. E lagolago Samoa. O ua iloa le nai atumotu le faailogalagi o lenei mea o le palagi. Ia, ae faamalo, faafetai Toa. O oe a le toa. Ia aua ua maua ai foi lea gagana e gagana ai nai tamaiti. O isi nai fanau e, o ai le toa? Ia ma le tala lea, o le uo i aso uma, a o le uso i aso vale. Ia, lea la ua aso vale, a lea le se parade o fai. Parade o fai. Lea pei ua sui e le aualii ia le upu lena o le uo mo, a? E. Uo mo aso uma, a? E. A uso mo aso vale. A o le mea lea na fai e le aualii ia o uso mo aso uma. A o le uo i aso vale? Ia, le uo i aso vale. Uso Leai. lea na fai mai e uso mo aso uma. E. O le, e i ai le fasi faitau na sao a laga atu maua le mea lena o le uso i aso vale. E le o aveesea le uso i aso vale. Oi, oi. O le Ae faaupuga po o le sao. ku ea i aso uma ea na tau faalogo atu ai. Ia, manaia ia oe. A o aso vale la nei, aso vale tou ai. E iloa ai la le uso. E tu atu ma lagolago ma avatu le faamalo, ia ma toe faaagiagia lana fua. Ou te iloa e uma loa le ta polokalame tatau ona fai sina ta tamai parade foi lea e faafetai ai le toa. O atu i Amerika sole, ia, ua ifo lelei lava le matātua ia le isi tagata na e valu mai O le atu auala. Ioe. Matua faaali mai O le faailoga o le aganuu lea a Samoa. Tasi lea vaaiga e te molimauina i Samoa. Ia ma o lau fesilisili le lalolagi. Ua oo i totonu o Afelika ma isi atunuu, o fea ea lea atunuu alii. Ia ae faafetai atu, faamalo, faamalo le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia, malo fai o le faiva, malo le taalo faatausala. 20 minute lea ua tea i le 7. Ia, manatu o le a vavae foe o le tatou kalama sina tatou faafiafiaga i lenei taeao. Ia, a o sila maimoa le atunuu i le polokalama o le Talofa Samoa, auaunaga a le EFKS TV. Usi mai le maimoa, tatou faafiafiaga e vae ai foe. Talofa atu ma. faitogia. Manatu i le ola o le se, e felele ai solo ai mamatia. Sa taupua le afai atu, ai tu sasa e i luga ma e alu. Tau mafai atu ni upu se lua, ae atili uma i ai lautua. O lena ua taia oe pea, malafo ane i le aau. I tapane mou toto, ma lou fue a papau lea ua lava. E, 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 o te paiuma, o lau iuma, oi, oloa, oloa le mai tea, i le alofa o le silisili ese. E mamae le tavae, e mamae le tavae, i ona fulu, i ona fulu. Faapena, na, faapena i taganuu. Usi lau faalogo, ae se i ou talata oto, le siva Samoa, e pele lava i si ou loto. Sa te moe mitinai ona tama, pe afai o le afasolo, e ofo si ou loto. Tau le mau foi lau nofo, atunuu ma o te tautino atu e sili ona siva Samoa. Afai la e te fia talitonu, sau ia se i mai moa. Isi ona faiga e fesuisui, o le le tumau i se mea, e le gata i le see, tino au whamanene. E le gata i le see, tino au whamanene. Malo faafetai e se patipati mai le mamalu o le tatou atunuu. Tolu tapa! Faafuafuaga matagofie. Tolu tapa! Tosoa! Pa! Toso, io, toso, io, hey! Toe 2 minute le afa le 7. Le maimoa mai le tatou atunuu i le sao o le aoga faafaiaoga e pei ona i ai le latou faafefiaga i sisigafua i tausaga ua alu. A le a tatou te i ai i le faamanatuina o le 60 tausaga. Ia, aua na malo nei la ma le toa, oh, o le meaalofa sili foi la lea o le aso fanau. Ia, manaia. A o lea na manumalo le tatou tai toa 15. Ei! I le taaloga ma Romania e fai mai e 22 i le leai. Manaia. Manaia. Ia, lea la ua manaia. O lea foi ua tapena le tatou taitoafitu mo taaloga i Dubai. Dubai. Ia faaauau ai pea. Le agaga foi lea saili malo ma faalealea lau fua aua o lea e faagasolo tatou taaloga. Ae ua la toe pisa. Io. Ua toe toe pisa o Ia aua e pei foi a lea na fai atu e o le fiafia ia e sao e faaali le fiafia ma le ma le lagolago ia ae i ai le mea e gata ai. Ia lona va e tatau ona gata ai ia ae. Ae silasila nei se mau i le au matutua. Io. E leai se tagata matua ua Io. soona alu i le auala ma a e nofonofo lava i le tapuaiga foi lea faafepo. Ia. Fifilemu ma matamata nonofo, ia ma leoleoa. Aua o le mea sa tatau ona fai, sa tatau ona fai se lotu talosia. Talosia. Ah, faapea foi lele faamaite e latou nei e faia le parade. Ia pei la e faafetai o lea sa fai le lotu i le Apia Park. Ia. I le taeao lea o le Aso Sa. Ia ma so se mea e leai sona lotu se tapuaiga e amata ai, ia, e matua alu faasoloatoa e le iloa po o fea le mea e taunuu i ai. Aua ana faapea e fai sina lotu foi lele ia ona alu ai loa lea o le solo taavale, ia apoapoai loa lea o le aufaigaluega, aua le soona feei i le auala, aveese uma i lalo tou ipu na, ia, ae o ma le loto maualalo e tatou te, ae manuia. Ia ka vaai atu i fafo, sole, tautia foi le tapuaiga a nai Samoa. Tapuaiga a Samoa i Niu Sila na ua vaai atu i le paka na i, a, o Otara ea na e na matua faatumulia. E o Utah, ia, Amerika. California, i ona nuu eseese, ia, ua matua, a ou te le i vaai atu lava la i se parade i Ausetalia. I. E oo foi la i Amerika Samoa. Ia, ou te iloa Ausetalia e iloa pe na faasa. Ua tele le afioaga o le faifeau lea o Fuimaono ma le au, a la e mafaufau, o le taimi lava e luga ai le fua i, o le taimi foi lena e tietie ai le vaalele. Malo atu. Luga o le upega tafailagi, faatalofa mai o le tatou atunuu ma le tatou paaga, i latou o lo o maimoaina le tautua a le EFKS TV, ia, a foi ina faailo, ia, aua le latou tapuaiga ma le soifua manuia, tainane o le mafuta mai o le atunuu. Motuloa Maulolo, manuia galuega lenei vaiaso alofa atu i Niu Sila, faafetai. Sau tavui, alofa atu mo oulua, manuia galuega, malo tapuai Samoa, leaga lea la a o i le lotu. Oi, ia, Alofa atu manuia. Sau, Alaska la i ai Sau. Manuia sauniga. Anna Elizabeth Tua, lea e fai le parade i nei. Sa faatino ananafi le parade. Malo faafetai. O fea le mafuta mai ia Nelisi? Ko Niu Sila. Ia. Ia Tili Feletifonua, ia good morning, ia good morning, ia Tili. Naomi Peter, manuia le polokalame lenei taeao, tapalapa se mau, God bless. Faafetai. Paul Asiu, ia o lea e so good mai. Ah, o le so good, o le i le susu i, ah, o ka mo mo sep wange le. Isaac Yelu, ta manuia le lua vaaselua manaia le polokalame. Pe malolo pe malo, o le viiga e sii i le Atua. Faafetai nai alo ma tama fanau ua faaeaea ai le igoa o Samoa. Malo toa le tau, malo lou atunuu pele o Samoa. O ai le toa? E alofa atu mo lua susuga God bless Tafuna Amerika Samoa. Malo, malo atu mai. Ia, Aone Samu, talofa tapuala, lou uso, o le Soatau, ia, soifua manuia. God bless mafuta atu i Canberra. Ei. Alofa atu, faafetai. Ia Tini Feleti Fonua, lena e patipati mai ona aao, faapea foi Miu Amosa, ia, o le best a lea. Ah. I. Ia o taalele le ulualu, ah. Ia ulualu. Ia, ia ulualu. Lea sa fai sigi. I, lea sa fai le parade. Oi, lea sa fai le parade i sigi. Ia, malo, malo, faafetai. Malo, malo le lagolago. 3 minute ua tea nei le afa o le 7. Ia, a o tatou i ai pea i le taeao, i le taeao fou ma le taeao manino i le mafuta mai o le tatou atunuu, tainane o nai a tatou paaga Ia, o le taeao o le fiafia. Se maua le taeao o le fiafia. Aua e te faanoanoa. Taeao o le fiafia, Lausu fiafia i lenei taeao. Ia, ma faapena ona tapena fiafia lou taeao. O oe lea la e tapena e te alu i luga o le auala, ia, mautinoa lou saogalemu. O oe foi lea la e nofo i le fale, ia, mautinoa e leai se mea e faaletonu, ina ia aua lava ne i toe i ai se mea e faalavelave, a o tatou tapena atu e faamanatu le soifua mai o le pepe fou. A. Ia, nei Tupuola le amata ai suega a le Malo. Ah. Vaiaso fou. O le vaiaso fou. Oi, i, e i suega ia amata nei sega 13. Ah. Sega 13 lea ua amata, ia, ma le sega, oi, sao ai sona. O le a ou te faapea au e le i taitai alii. O lea ua faaiu. I, talofa e nai fanau, ia, alo i outou faiva manaia. Faamoemoe i le Alii, fai lau tatalo. Saofai i luga o le pepa, fai lau tatalo, le Atua faamanatu atu ia te oe mea sa aoaoina. Fai foi e leai se mea na tapenaina, valaau i le Atua e avatu sina tali se tasi. Ua foi lou faatamala ua alu le tausaga o e tafao. Ia, o lenei foi vaitau i le feagai o le Ekalesia EFKS ma latou faiga taulaga, o nisi o pulega, ia, ma Matagaluega foi ua maea a latou faiga taulaga, ia, pei o si matou pulega o le vaiaso lenei. I, malo le faitaulaga, malo le faitaulaga. O le mau lava ia a le aumatua aemaise foi o Malelega le Tama Aiga, o le faitaulaga o le auala o faamanuiaga. Ia, sao lelei. O le luitauina lena o le tatou ola faatuatua. Ma o le tino lena o le faatuatua. Aua po o le a lo tatou fai mai tatou te faatuatua ae leai se mea e faia. Pe a o le tala a le tusi, a leai ni galuega, galuega ia o le faitaulaga. E iloa tino ai le tele o lo tatou faatuatua. Ae afai na ona tatou pepese i le faatuatua ae leai se taulaga e fai, a e leai la. O le faatuatua mate e pei ona talanoa ai le Tusi Paia. O le a toe taliu atu mo tatou faaviaviaga aua le tautoaluaina o le maimoaga a le atunuu i lenei taeao. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas. Maimoaga le tatou atunuu i faafiafiaga ia o le Kerisimasi o lena tausaga ua alu. Ua. Aua o lea foi ua tapena le tatou Kerisimasi i lou aiga, ia o lea e faamoemoe e amata i le 11 o le masina fou. Amata i le 11, ia o le a e maimoa ai i luga o le tatou alaata, auina tuusao atu ai le talofa lava le la o le Kerisimasi i lou aiga. Tausaga lona lua lenei o lena polokalame, ia i le faamoemoe maualuga o le Pulega ma le aufaigaluega, tapuaiga lava lea a Tama o le Ekalesia, Ia tatou lagona faatasi le taua o lenei vaitau. A pei foi la ona fai parade i le Toa Samoa, e faapea foi ona tatou parade faaleagaga, a, i le faataliga o le pepe fou. Ia, a o le faamoemoe lava o le polokalame ina ia tatou nonofo lelei i o tatou aiga ma Io. spend a little time, a. Se ke parade a oe kogo lou fale. A. Kogo lou i le fale, ae aua le o miomio solo ma, a. Aua la le manaia o le faamoemoe vaeatu le saunoaga Semau. Lea ua tatala borders. Ia. E le o le taimi nei e te fai Kerisimasi mai ai i lou aiga. Outou ia e alaala ma papaaao i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Hawaii, ia ua o Tevaga la e sau. A, Tunematia. Ia faapea foi latou i Amerika Samoa. Ia o le agaga lena o le tatou lava lea. Ia Kerisimasi mai lou aiga. A, ia iloa le Kerisimasi i totonu o le aiga. Ia pei foi o le afiafi ananafi lea sa faameaai ai ia semi final foi o le tatou polokalame o le faafinauga a Autalavou. Ioe. Ia, lea la ua maua ai ia Autalavou o le a latou sueina le siampine o lea foi polokalame, ia o le Autalavou o le EFKS mai Taelefaga, ia faapea le Autalavou ma le EFKS Lalomanu. Uma le vaiaso lea la sau nei, a, le Aso Sa nei. Ia, le Aso Sa loa i ona tua atu. O le final. Le Aso 4 o Aso 4 o Tesema. Ia, o le a sue ai e le EFKS i Taelefaga ia ma le EFKS i Lalomanu, o ai le sifi o le tausaga lenei. A. La sue foi po o ai le toa. Ioe, o ai le toa. A. Manaia foi ae le pe te au fai ni parade a aulotu ia i le a. Ae pei lava o le vaiaso lena e amata ai ma le Taitoafitu. Le Itupai. Ia. Ia, o lona uiga la, e leai e, e le tuumamaina foi e Taelefaga ia Lalomanu i le mataupu lea. Ia, e faamalo atu ai i nai autalavou, ia, mo le tapenaga i lenei ono masina. Faamalo i autalavou uma sa i le debate. Le a lava le Ekalesia, ia, ma lenei. Le a lava le tulaga ua oo i ai le tapenaga, se le o le Malo le taunuuga. A, mau tauave a na ia le polokalame lea o le debate. E le o le Malo, a o lou sao. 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 Aua o le taimi lava e tatala ai lau ato ponapona i lou finagalo ma le manatu faaalia, ua fai lou sao i le manuia o lo tatou atunuu. Aua foi la e faalogologo le isi talavou, la e faafofoga le atunuu i lou lagona ma lou taofi e maualafia ai sona foi manatu. A, ia, o le taua lena o le polokalame lea o le Youth Debate. E le popole la po o ai e malo, a o le mea taua, ia anoa le faasoa ma ia malie le faalogo ma ia i ai se feau taua. A. Ia, manaia foi faatupu, o le mea lava lea o le debate, ia, e faatupu manatu foi. Ioe. E tele o autu ma mataupu ua talanoaina, ia, ua tele ai foi manatu ma lagona, ia, e mafai foi ona faaali i ai. Ma o le isi itu taua o le mataupu o le polokalame lea, o lau sailiiliga. Ioe. Aemaise lava outou o lo o tauva, o le a oooo ai la outou sailiiliga i Matagaluega, Faalapotopotoga, ia, o nisi tausaga sa oo i luga o le Palemia ia suesuega a outou. No, e sufi finagalo o le Malo, ia, ina ia mafai ona maualafia so latou lagona. Ia maua ai le fefe e tautala. Ioe. Tu i luma o tagata, ia, ma faasoa, ia, ma e tele lava lona fesoasoani. Ia, ae sili lava, ia, o le vaaia lea o oe i luma o le TV, i le maimoa mai a le lalolagi. A, aua o tatou o la e matamata mai fafo. Ioe, e le faapea na o Samoa lea na alu ai i luga le tatou faafinauga, o la foi na matamata mai foi ia itu e fia o le kelope o lo o oo i ai le auaunaga a le EFKS TV. E faafetaia ai ia lagolagosua o le polokalama lea o le Youth Debate. Pei ona i ai le Ofisa o Faiga Palota, ia faapea foi le tautua a le SAB, ia ma le tele o auaunaga lea ua maalo le uofe ua tuu mai lo latou lagolago, ia o le a e faafofoga i ai i le po lea. O le a outou laulauina uma lava i latou ua i ai lo latou sao, ia o le kamupani a Aliki, ia o le tatou TV nei, ia o lo o ua i ai lo latou sao, ia aua le faatupeina, a e matua matautia le faailoga lea ou te faalogo atu e. O le a e maimoa i ai i le po lena, ma e maua ia le faailoga o le manumalo, e maua uma faailoga autalavou na auai i le tapenaga. O isi tatou lagolago o le Samoana Car Rental. Ia, o le Samoana Car Rental, faafetai atu mo le taavale, ia o lea e lagolago ai le tatou polokalame. Ia faapea foi ia le fale o Tiulu. Ia, fale o Tiulu lea o le Grace Hair Salon. Ia ma le Matagaluega foi o le Soifua Maloloina. Le vaega lea lea tou te faatauaina le suasoso o le tina. Ia o nai lagolago ia o le lagolagoina le tatou polokalame lena o le Youth Debate. O le faafinauga autalavou. Ae sili le faafetai o le tapenaga autalavou. Ia. Aemaise o Ekalesia eseese, e le gata o le Pulega a Fagaloa ma le Pulega a Aleipata, faafetai lo outou tali valaau. Sii lo outou aao, fai outou ma sui autalavou, faataunuu ai le faafinauga o lenei tausaga. Ia, talosia ma talisoa le ia le tamaitai le tausaga fou. Ia, toe tatala foi le avanoa o le tatou kalaba lea, aua ne i e misia. Aua ne i e misia o se laolao lelei, ia, e tou te mafuta ai, ia, aemaise o le auauna a le Atua, faasoa lo latou tomai, ia, aua nisi o mataupu. Ia, ma le isi vaega Semau, lea ua tatou faalogologo nei i finauga autalavou, o lea e tele faipule ia i ai. E faafofoga lelei i finau autalavou. Le tofa sasaa, ia, o finagalo faaalia, ia, aemaise o le uta ma le moe, ia, o lo o maua le faamalosiau e ala i lo latou faasoa mai. Ia. O le o le Aso Sa lea o le a lumanai nei, e leai se tatou faafinauga, ae o le a tou maimoa ai i tapenapenaga. Tapenaga. Ia, ma e maimoa i parade autalavou ia. Ioe. O, vaavaai atu i le, o le isi mea na ou aka i le, i faiga parade na fai, sole, i lau lava togi na togi, malo aiga i le tai. O ae vaai atu i le taooto mai a Vaafi la na taooto mai ma latou fua. Sole, pe o ka vaai i le fuavaa a Amerika alii. Kuai tapena lelei vaafi a Aiga i le Tai, ae sau ai le latou solo. O age i luga o le sami ma. Manaia. Matua ma. O lau tau faapea ua tafefe. E i ai le fuavaa lea ua taunuu nei i Samoa. Avatu, ae leai. O fua a tatou la e aumai ai. O manaia la o le Aiga i le Tai aua e motu ese lava latou i tai a. Ae le se ee na faia. Ioe, le se ee aua leaga e po a ee ai. Na o le i'a la e. Ke ke ia ma le mea na e e po o fea la mea e te alu i ai e maua lava oe i totonu o le o le sami o le o le o le motu lea. I le la ituaiga mea la lea o le o le tatala faasoloatoa, na alu atu lea o le isi ee i totonu e le manaia lena mea o le ee o le isi. Na. Ae pei o le, o lau na faamasinoga ma le taunuuga na i ai faiga parade ia na fai, sili i Aiga i le Tai. Tusa ua ou toe manatua le mea lea o le mea lea o le ee o le tagata i le, e pei o le taavale faatau i'a foi lea e alu atu a, i totonu o le, e le tatau ona faapena le mea o le o le ee, faatau atu, faatau, leai. Alu lelei, tu lelei i lalo o se laau, ia ona o atu lea i ai o tagata, a o le mea lea o le Ia leaga la e eseese ma le faatau atu. Manatua le faatau atu o la e tauvalaau o lea e maua le meaalofa, o lea e maua le i'a. Nai lo le mea lea o le ee foi lele soga ee fua, a, na o le tigataliga le mea lena. O le pau la lena o le mea e manaia ai le taavale atu pe a faapea e maua le meaalofa. Ioe. Aua e manatua foi la faataitaiga pe o le a tatou ituafale. Ae ta te le iloa le taavale atu la i luma. Ia ae pei la o lona siufofoga lena. E ta te iloa, oi leai la. Ma e kufu, ma e, e faatupu lagona. E valaau loa le faatau atu o pea, leai la, o le oka la le afiafi. A o le ee la lea na fai nei sole, a, leai la, o le, e faaselekaga ka. A le tala a le toeaina o le matou i Savaii, e sala le nuu ae fase e le aiga. 10 minute le ta lea o le 8, a o i ai na tatou faatalofaga o totoe i luga o tatou upega tafailagi, a o lamalama faaiu le tatou polokalama o le Talofa Samoa, ia i lenei foi taeao i le maimoa mai o le tatou atunuu, aemaise nai a tatou paaga faafogafoga, ia e faamalo atu. Mai ia Robert Vincent, toe oso foi le la, malo le faamalosi i le tatou Toa Samoa, moi lava ua malo matou nei Ausetalia i le ipu, Ia ua malo toa Samoa i fatu o le lalolagi. Fai mai le isi tinā pine alu Ausetalia, pine siliva toa, ae malo Saina i le faatauga o tatou fua. Sao lelei Sao lelei fua. Le lua onosai Togagae, talofa i lua afioga ma le lua sase e lua, matamata atu i Kentucky i Amerika. Alofa tele atu mo lua afioga, momoli atu alofaaga i nai ou aiga uma i Asau i Savaii. Malo faafetai. Malie itulua le faoseu, lagi manino, tapuala ma lou satau, matagofie le polokalame mafuta atu i le la lelei, ua fato pe. Malo alii le. Ae sa fai foi le parade a Fagaloa. Fagaloa. Ioe, sa fai foi le latou taavale teuteuina ma oi lakou taavale teu fua. Vei, seu lea ua mafuta mai, taeao manuia le lua sase e lua faatalofa atu, mafuta atu i nei Nuuli, Amerika Samoa. Faafetai Avei, mafuta mai. Le iloa Avei po o ia lea na taitaia le parade a Tutuila. O le tele foi o taavale a sole a Tutuila. Faatupu Magele Too, good morning, watching from Christchurch. Manuia le lua polokalame, God bless, faafetai. Faafetai. Kiripati Kuata, malo le lua vaaseelua i lua susuga, valaau atu i nei i Bremerton i Amerika. Malo, Malo, faafetai. Kuini nai Osa Malaki, soifua manuia le lua vaaseelua i lenei taeao fou. Manuia lava le lua polokalame alofa atu mai Sydney. Malo, faafetai Kuini. God bless, faafetai. Malo le mafuta mai. Faatalofa atu i le susuga ia Ioane Malagi Niue. A, ia na foi e atu afea le au tapuala. Malo mo le polokalame faamanuia le Atua. Talosia. Talosia ae omai e le i faia Kirisimasi. A, ke ua le omai si au ae tatau ona omai e se i faaali le lagolago a le atunuu. Aua ou te iloa, e le mafai ona le tapuaia e le atunuu pe a omai. Leaga e matautia le mea lea ua oo i ai tatou. A. Ia mautinoa foi a o le fia iloa foi lava e matuai i le sau lea mai le malae vaalele agai mai. Poloka atoa le auala. Aua e o le fia iloa e le atunuu. Ia, o le Aso Toonai, sole matautia le mea na ou vaai ai. Aua e fai le parade o lau te tai i Sogi, ai Mulinuu. Ia, na matou tutū i ina i se mea o le lata i le tea o le 3. Ia. Ae matou te o ese ua la ta le 6. E le i uma lava le solo taavale lenei e lua. Matou toe o atu faapea maua atu la e poloka atu lava i Vaimoso. Faamalo i le afioaga o Vaimoso. Ese foi le manaia o le tapuaiga sa faia e Vaimoso. Ia, o le matagofie le vaavaai atu i pule mamalu a alii ma faipule. To lelei lo latou faleia i ina i le malae, ia i i le i Vaiala, ia me Suai ma Tai'a, Tamalefale ma Sualii faapea foi le matua ia Patauave ma Faaututaga ia Manuleleua ma Tomagauumi. Matuai fai lelei lava le tapuaiga a le nuu i ina. E faatali ai la le solo lea sa. Ese le manaia. Manaia Lata vaavaai atu i le le foi lele i lea foi itu ma le aga. Lea la matua manaia la le faiga Vaimoso. Ioe, manaia. Tapuai lelei ma a. Ae pei ona fai lau tala, e matou te oo lava i Vaitele, poloka atoa le auala. Mamalo le atunuu. Fefe le taimi e taunuu mai ai le toa se mau. Talosia ka e taunuu mai, o maua lava le ta malosi. Aua e tatau foi ona ta o i ai. Ioe. E tatau ona ta foi e faaali foi le taua lagolago e a. Kaso nai miki. Ioe. Ka loa le pea foi ka le inki. Toe 5 minute ona ta lea o le 8 i le faafofoga tapuai a le tatou atunuu. Faatalofa pitoa Susuga Kamuta ma le EFKS i Tuanai. Malo le galulue, malo le tautua. Vaai i le tapenaga o le malu o le mauga o le Atua. Malo le galulue, malo le onosai, malo le faatuatua. Ia aua e pei o le tala lena i le faamatalaina o le faatuatua, o le faamoemoe lava i mea e le i vaai. Ia ma le faalagolago lava i le Atua e maua ai lo outou malosi. Ia ae pei ona ma talatalanoa i lenei taeao i le faiga taulaga a le Ekalesia, ia, o le faitaulaga o le auala o faamanuiaga. Ia, taulai, ia le Feagaiga Tapuala, ia ae fia manuia, ia, na ua vaku e alu ai i le tala foi lea a le Tusi Paia, e sili lava le manuia o le tagata na te foai, i o le na te talia. O le a sa tatou tali atu i le alofa faulai o le Atua, ia, lea ua taunuu mai lenei, toeitiiti uma lenei tausaga. Ia, mai lava i le amataga o le tausaga le sa ma faigata sa feagai ma i tatou, ia, a o lea ua taitaiina manuia mai e le alofa o le Atua, ia, lou soifua, ia, ma lou maua nei ola i lenei vaega o le tausaga. E faatalofa atu i le tama ia Aleatasulu Aleki, ia ma le tina ia Taputaua, o lo o mafuta mai Nuu, ia faapea le tama ia Manuele, ia ma le tina ia Elisa o lo o mafuta mai Vailoa Faleata. Ia, i latou o lo o faamanatuina o latou soifua, ia agalelei le Atua ma toe faaopoopo nisi tausaga se tele. Ia, a o le i taunuuina le tatou polokalame, e momoli atu faamanuiaga mai le faigamalaga a le Afioga a Sotogi, Alapati, e le faamoemoe e toe taliu atu i le Malo tele, ia tatou feiloai i se taimi o i luma, ia, ona ua fai foi si pisi o lenei vaiaso. Ia agalelei le Atua i le faigamalaga a lau Afioga Sotogi, ia, ma le aiga, ia, i latou foi ua afea le malaga a le maliu ma le oti, faamafanafanaina pea outou e le agaga o le Alii, ia ona o le maoti ai o le mafutaga ma e pele ma e mae, ia ona o le valaau paia a le Atua. A ua taualuga le talokalama o le Talofa Samoa. O le a foi se saunoaga a le faifeau nei ma se leo i lou faatauvaa ua paopapa i le faafofoga mau a le atunuu, ia, malu ave i fale i le tofa ma le uta. Ae tatou feiloai pea ia i luga o lenei alaata, ia aua le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Manuia lavasiga o lenei taeao, manuia foi le anapogi o lo o feagai ma nisi. Manuia foi alii lau susuga i le faifeau. Ia, faafetai tele. Ae pei ona fai atu Tapala, e faamanuia foi le faigamalaga a le susuga ia Lamese ia ma le tina ia oi ma le afafine o le susuga i le faafeagaiga le tamaitai ia Faailoa. Ia, e faimalaga atu i le aso i Ausetalia. Ia manuia le faigamalaga Lamese ia lau faletua. Manuia foi ia fuafuaga uma. Mo ia laga e o i tafafao ia e. Ei, o le aso ananafi lea na ou vaavaai atu ai na tulai faamavae ai le Susuga Aukuso Lee. Ia. O le pule o le tatou faletusi. Ia, ua i ai le faamoemoe e malaga atu ia i totonu o le Setete o Hawaii, ia ona o le valaau a le Atua e tausia le galuega. Ia, malo, malo faafetai, viia le Alii. Ia, ma ia alofagia e le Alii lo oulua soifua galulue. Faamalo foi le tautua i le atunuu, aemaise le Ekalesia, ia, e pei ona i ai le feau ma le galuega. Au taualuga le tatou kalame, tatou toe feiloai i se taimi i luma. Ae mo le taimi nei, manuia lenei taeao, manuia Samoa ma lavasiga, o ai le toa, ia o tatou lava o Samoa. Manuia lenei aso, tofa ia soifua. Pe lele le taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te ao mau ai i te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē, Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae. Samoa e le galo atu oe, o oe o la'u penina tautele. O le tomai na tu'ugutu mai, o le pogai o lo'u atamai, ou te faafetai. O au tumanai auaga faaaloalo i so o se tagata, le ala lea o lo'u mitamita, penina oe o le Pasefika. Lou faavae ia tumau, lau aganuu ia uumau, ia faavavau. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau.